Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin hateten, Timor-Leste lakon tan patriota Amu Domingos Maubere, ne'ebé mak kontribui maka'as ba luta iha tempu rezisténsia. Padre Domingos da Silva Soares, ne'ebé koñesidu ho naran Padre Domingos Maubere, hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha sesta dadeer tuku 7 liu minutu 5, tanba sofre moras komplikasaun hafoin baixa durante semana ida liu. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, espresa nia sentimentu triste hodi hateten, Timor-Leste lakon tan patriota ida, tanba servisu la hatene kole hodi kontribui ba luta libertasaun nasionál. Tuir Alkatiri, Padre Domingos Maubere hanesan kombatente ida iha tempu naruk hodi fó an ba luta libertasaun nasionál. Amu Maubere ne'e kombatente ida. Kombatente ida iha tempu naruk. Fó an tomak ba luta ida-ne'e. Fó an tomak ba luta ida-ne'e. Klaru ke dala barak ida-idak hili nia dalan para atu halo luta. Entaun, ita hotu hili dalan hanesan. Ita bele hili dalan la hanesan, mas ita-nia tujuan ne'e hanesan. Entaun, nia patriota, nia loos, nia amu, nia patriota, nia kombatente, nia mate ne'e signifika ida mak monu tan. Ne'e halo falta ba ita hotu. Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu tinan 1952, iha postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, no hakotu iis ho idade 73. Saudozu Padre Domingos Maubere sai bibi-atan ka amu lulik durante tinan 47. Lamberto da Silva, GMN.